lebar dan ban saat posisi terlurus, beranya tapi nggak tahan posisi setir sama lebar lurus, hanya bawah sebelah kiri. Ini sudah jadi tapi kembali. Tapi nggak tahan posisi setir sama lebar lurus, hanya bawah sebelah kiri. Ini sudah jadi tapi kembali. Asap sudah, sudah, nafas sudah, setir sudah kita tata, mounting sudah bagus, tinggal di tes jalan ya teman-teman. Ini biar dicoba masuk ke tes jalan ya teman-teman. Oke, teman-teman ini mantap. Teman-teman seperti kita seperti ini ya teman-teman. Kita spesial saat tes jalan, dia melepas nggak baik sama masuk sendiri. Oke, mantap.